Salut et bienvenue à toi. Dans cette nouvelle vidéo, je vais te montrer comment annuler son abonnement premium Crunchyroll. C'est rapide et simple. Premièrement, tu te rends dans Crunchyroll, l'application Crunchyroll. De là, tu te rends à compte, en bas à droite de ton écran. Et de là, tu vas scroller et te rendre à abonnement, qui est juste là. Et dans cette interface, tu auras toutes les informations relatives à un abonnement premium. Là, dans mon cas personnel, je n'ai pas d'abonnement premium. Mais si c'est le cas pour toi, tu n'auras qu'à cliquer sur l'option annuler ou suspendre et cela annulera automatiquement ton compte premium chez Crunchyroll.